1 sampai dengan 10. Ya. Mazmur 25 ayat 1 sampai dengan 10. Sewaktu saya ditelepon Pak Gembala, dia bilang, "Di kebaktian kita nanti dibuat bahasa Karo aja," katanya. Ya, jadi sendah aku baba renungen i bas bahasa Karo. Mari sioge Alkitabta. Mazmur 25 ayat 1 seh 10. Bagenda nina Kata Dibata. Pertoton mindo gelah itegu-tegu dingen ikawali. I bas Daud nari. Man baNdu, o Tuhan, ertoto aku, man baNdu ernalem aku, o Dibatangku. Ola pelepas mela kuakap, ola pediat imbang-imbangku tawa-tawa kerna aku. Kalak si ngarap man baNdu la mela akapna, tapi kalak si nadingken Kam, la sabap juru me iakapna. Ajari aku, o Tuhan, kerna peratenNdu, petangkas kai si arus kulakoken. Ajari aku, o Tuhan, erdalan arah kebenaranNdu, sabap Kam kap Dibatangku. Kam kap si ngkelini aku, man baNdu aku lalap ernalem. Ingetlah, o Tuhan, perkuah ateNdu, ras keleng ateNdu si tetap, si nai-nai nari icidahkenNdu. Alemi dosa ras kesalahenku, tupung aku nguda. Inget min aku sue ras kiniulinNdu, dingen keleng ateNdu si tetap. Sabap Tuhan bujur, dingen mehuli, kalak perdosa iajariNa gelah erdalan arah patutna. IajariNa kalak meteruk rukur, maka ikutkenna peratenNa. Man kerina kalak si patuh kempak perpadanenNa dingen ngikutken peratenNa, itegu-teguNa alu tutus ras dem keleng ate. Seh jenda bahan renungen. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, aku pertama kali denga baba renungen gereja enda. Gelarku Aslinawati, guru-guru Singa. Ya. Kami tading i Medan, melayani i Medan. Janah kami ras Pak Gembala enggo sitanda 26 tahun si lewat, ya, 20 tahun si lewat. Ndai tangtang seh aku i jenda nina Pak Gembala, 26 tahun si lewat kita jumpa, gundari ka maka jumpa Pak Gembala. Ada rencana Tuhan. Amin. Ya, yang terbaik bagi kita, apa yang tidak pernah kita pikirkan, apa yang tidak pernah kita lihat, apa yang tidak pernah kita dengar, Tuhan persiapkan bagi kita, bagi setiap yang setia dan percaya dan berharap bagi Tuhan. Amin. Aku la pernah kusangka seh aku i jenda, tapi Tuhan merancangkan rancangen si mehuli man banta guna kiniulinta. Ras Allah turut bekerja sama dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi kita. Amin. Bagi perenungenta i bas wari sendah, Mazmur enda i bas Mazmur Daud nari. Ya, Mazmur Daud. Enggo sieteh kerina bahwa Daud ialah sekalak gembala i padang gurun. Ia la iperhitungken i bas keluargana. Ya. Sewaktu Allah ingin menetapkan raja bagi Israel untuk menggantikan Raja Saul, karena Raja Saul tidak setia lagi kepada Tuhan, tidak taat kepada firman Tuhan, maka Allah ingin menetapkan Daud sebagai raja. E maka sewaktu Samuel reh ndahi rumah bapa Daud Isai, "Apai kerina anakndu?" nina. Ipebaris Isai anak-anakna, sada pe la. "Lit denga nge si nibahan anakndu, i ja ia?" nina. "Lit sada i bas padang gurun sanga ngembalaken domba." Tapi sada persada ituduh Labo ia, lit denga si deban. Tuhan melihat hati, melihat pusuhta, melihat pusuhku, pusuhndu kerina. Amin. Ya. E maka, adi kita erkemalangen man Tuhan, maka pusuhta e lebe perlu iberesken i adepen Tuhan. Siidah i jenda bahwa penulis Kata Dibata enda iakapken Masmur Daud. Daud bermasmur man Tuhan, nina, "Pertoton mindo gelah itegu-tegu dingen ikawali Tuhan." Daud enda enggo nandai Dibata. Adi kita ernalem dingen erlebuh man sekalak pribadi, me harus nge sitandai lebe ise ia. Kai perbahanenna? Kai si ngasup ia ngelakokenca? Me labo kita kin ernalem man sada pribadi si la ngasup ia menyelesaikan persoalan-persoalanta. Sia-sia saja. Tapi Daud itandaina Dibata arah ngesak si nggeluh. Arah pengalaman-pengalaman kegeluhenna enggo itandaina Dibata. Iangkatken Dibata Daud sekalak gembala domba i padang gurun menjadi orang pertama pemimpin i bas tengah-tengah bangsa Israel. Dari sekalak gembala iangkat Tuhan menjadi sekalak raja si memimpin bangsa pilihan Tuhan, bangsa Israel. Enda me si idah Daud maka ngasup ia mindo dingen ertoto dingen erpengarapen man Tuhan. Pengalaman-pengalaman geluh si deban kai? Sewaktu Daud iangkat atena jadi raja, ia bermusuhen ras mamana, Saul. Saul atena munuh Daud, erkiteken biar Saul, ia igantikan Daud posisina sebagai sekalak raja. Tapi pertolongan Tuhan, pembelaan Tuhan, iayak-ayak Saul Daud seh ku hutan, ku kerangen. E maka i bas sada buah kai si terjadi? Daud arah bas, ras Saul i lebe-lebe babah buah, lit kesempaten Daud guna munuh Saul, tapi la ilakokenna. Kai ibahanna? Hanya memotong ujung jubah Saul. Bage nge Saul nina, "O Raja, adina lit kesempaten aku munuh kam, enggo lit kesempaten, enda kapen ujung jubahndu." Tapi Daud adalah orang yang mengenal Tuhan. Si nandai Dibata, ietehna kai sura-sura Tuhan. E maka iergaina Tuhan. La ibunuhna Saul, aminna pe ia ibanna. Ate Saul munuh Daud, tapi lit kesempaten Saul guna munuh Daud, la ilakokenna. Ipotongna saja ujung jubahna. Enda me ketaatan Daud, la ateku mengusik, la ateku ngganggu kalak si iurapi Tuhan. Amin. E maka ula kita sembarangen man kalak si iurapi Tuhan. Ya, karena ada kuasa Tuhan bekerja. Enda me ketaatan Daud. Ietehna bahwa Saul enda Dibata ngurapisa marenda suatu ia jadi raja. E maka iargaina Tuhan, itimaina Tuhan erdahin guna ngangkat ia jadi raja. Bapa nande turang si nina. Pengenalan Daud nandangi Dibata si enggo ngangkatken ia, si enggo mbela ia i lebe imbang-imbangna, si enggo memelihara ras ngaturken kegeluhenna seh maka ia banci sekalak raja. Pengalaman-pengalaman si bagenda me, pengenalan si bagenda me lit i bas Daud maka ngasup ia nulisken Masmur enda. Adi siidah i jenda bahwa Daud tetap membangun komunikasi ras Tuhan. Ertoto ia, kai nina ndai, "Man bandu, o Tuhan, ertoto." Kai kin ertina ertoto? Ya, apa arti berdoa? Ertoto artina e mengungkapken membangun hubungan komunikasi ras Dibata. Ernalem man Dibata, erpengarapen man Dibata. Uga ikataken sekalak si ertoto, sekalak si ertoto e mekapken ia tetap ernalem man Dibata, erpengarapen man Dibata. Kai ertina ernalem erpengarapen man Dibata? Adi kita ateta menjadi sekalak si erpengarapen dingen ernalem man Dibata, e maka lit arus i bas kita ukur si la monce-once. Ya. Me, angkandu nge bapa nande monce-once. Pasti angkandu, ya, kami si muda dengan anak Permata, mungkin anak-anak muda mengerti nggak kata monce-once? percaya. Monce-once artinya tidak ragu lagi. Memiliki keyakinan yang teguh bahwa Tuhan adalah sumber pertolongannya, bahwa Tuhan adalah sumber kekuatannya. Ya, em artinya la monce-once. Yakin, yakin sepenuhnya. Menyerahkan seluruh kegeluhenna ku adopen Dibata. Ia erkemalangen man Tuhan. Ngasup ngataken bujur man Tuhan, i bas kai si enggo ilakoken Tuhan man banta i bas kegeluhenta, em ertina kita ertoto ernalem dingen erpengarapen man Tuhan. Ngasup kita ngataken bujur. Kai nge si enggo ibahan Tuhan i bas kegeluhenta, i bas perdalanen pengalaman kegeluhenta sebagai kalak Kristen? Kai nge enggo sibahan Tuhan i bas kegeluhenta, Bapa nari Tuhan sendiri? Aku yakin ras percaya enggo melala kesaksin-kesaksin kegeluhen si enggo igejapkenndu i bas kam enggo ngikutken Tuhan Yesus, i bas kam enggo ersembah man Dibata, melala pengalaman-pengalaman nggeluh si enggo ialamindu. Adi lit kari waktuta sharing, ta bersaksi, pasti melala kesaksin-kesaksin si enggo banci ituduhkenndu man banta kerina kai si enggo ibahan Tuhan i bas kegeluhenta, maka seh paksa enda pe tetap dengan kita setia. Setia kita ku gereja, setia kita ngikuti kegiatan-kegiatan gereja si ilaksanaken gerejanta i jenda. Bapa nande turang senina, adi kita enggo nandai Dibata, kai saja kin penandenta? Misalnalah bagi aku ras Pak Gembala STB. Ya, aku 26 tahun si lewat enggo sitandai ras Pak Gembala. Pak, sikit tidak tentu kami pernah berkomunikasi, enggo tandaina pribadiku, ia pe enggo tandaina pribadiku. Adi Ibu Gembala ndai, sendah denga kami jumpa, sendah denga kami salaman. Pasti labo kueteh kai. Aku lebih mengenal lebih jauh tentang Ibu bagi kami kerina. Tapi, adi kita nandai Dibata, kai bukti kita nandai Dibata? Kai bukti? Ya. Adi ndai nina Pak Gembala, Ibu Aslina, orang pintar nina, ipujina ka aku sendah ateku. Labo, kepintaran rehna i bas Dibata. Amin. Ya. Kepintaran rehna i bas Dibata nari pemuda. Uga jadi pengenalenta nandangi Dibata e. Gelahna kari kita tetap setia ernalem man baNa. Adi la sitandai alu payo, uga kita setia ernalem man baNa. Si pertama lebe, Daud ersaksi nina kai bahwa Dibata e, e kap Dibata si perkuah. E lebe itandai Daud kerna Dibata. Janah Dibata e bujur. Dibata e mehuli. Dibata e adil. Janah Dibata e ngajari kalak si perdosa gelah mulihken ku dalan si benar. E Dibata ngajari kita erdalan guna kita banci mulihken erdalan ku dalan si benar. Adi si enda i bas Pustaka Si Badia, bahwa Dibata e ngalemi dosa, bahwa Dibata e ngalemi kesalahenta, bahwa Dibata e, e kap Dibata si ngasup kalahken imbang-imbang. Bagi ndai Daud enggo igejapna bahwa ia sebagai sekalak raja, sebagai pemimpin, memiliki imbang-imbang i sekelewetna guna ngalahken ras naluken ia. Bapa nande turang senina, kita gundari lit ntah lang imbang-imbang? Hah? Nunggu. La lit imbang-imbang. Iya. Adi kita kalak Kristen, adi manusia lanai bo imbang, amin. Tapi imbangta si belinna kal ise? Iblis. Iblis. E imbangta si belinna. Tuhan Yesus pe icobai Iblis, apeka kita mbage. Adina Tuhan Yesus ence ia ibaptis i Sungai Jordan oleh Johanes Pembaptis. Kai nina bage ia ibaptis, lit sora i datas langit nari, "Inilah Anak yang Kukasihi, kepada-Nya Aku berkenan." Langit terbuka, nusur Kesah Si Badia bagi nderapati, e maka dung Yesus iperidiken, ibaba ia ku padang gurun, je ia icubai Iblis. Icubai Iblis. ncubai ia arah pangan. Kita gia me usung kak ncubai arah pangan. Ya. Rusur. Icubai ia arah jabaten. Kai nina Iblis, "Adi sembahndu aku, maka man bandu kerina si Nasaret enda." Ibabana Tuhan Yesus ku datas ingan si megati. Tatap min kerina, "Adi sembahndu aku, banci man bandu kerina enda." Kai nina Tuhan Yesus? Ijabapna alu kata Dibata, lit tertulis, "Ula cubai Tuhan Dibatandu. Hanya Dibata nge patut isembah." Kita gia i bas perdalanen kegeluhenta, me usur nge kita icubai. Arah jabatenta misalna, arah erta doni enda, enggo me, sendah la padah ku gereja, labo la padah tiap minggu ku gereja, sendah min ka Jumat ah lebe. Ntah misalna kam nuan page, melala perik, misalna, ntah nuan sawit kam, sendah kita mupuk lebe, mupuk, gelah gedang sawitta, nina me. Gedang sapi sawit mi mejit kam me. Maksudku, belang. Puji Tuhan. Melala pemere ras berkat si enggo ialoken kita i bas Dibata. Belang sawitta. Melala batang coklatta. Ya. Puji Tuhan. Enda nanda bersyukur. Ula kari berkat-berkat si ialoken kita erbahanca kita ndauh ras Dibata. Enggo tertukur motor, gawah-gawah lebe la padah gereja sendah. La ula erbahanca berkat-berkat doni enda erbahanca kita sirang ras Dibata. Tapi erbahanca kita erdeherna ras Dibata. Erbelinna pemere Dibata, aturna erdeherna kita ras Dibata. Engkai sigejapken bahwa kita ngasup ndatkenca e erkiteken campur tangan Tuhan. Pemere Tuhan, Tuhan erdahin, ipeliharana kita, ipekena-kenana kita, ibabaina kita, adina kita ndai erdosa, ituntunna kita ku jena kemari nina, bagi si negu anak-anak me bage, itegu-teguna kita. E maka adi ku ja pe kam tegu-tegu Dibata, ikutken sajalah. Me bage, ola mbiar, adi Dibata negu-negu kam, ola mbiar, bagi bapa nandangi anakna. Adi sekalak anak-anak me tehndu, ku ja kita, Pak, ikutken sajalah iko. Mari, tah rumah kami nina, me bage. Tehna, tek ia adi bapana, la ia mbiar ku ja pe adi bapana babasa la ia mbiar. Bage kita. Sendah aku itegu Dibata ku jenda, me bage. Iteguna ku jenda. Kuikutken. Bage kita bapa nande turang senina. Uga kerna penandeta Dibata e, je me kari teridah, uga kita setia ngarap man baNa dingen ernalem man baNa. Pengalaman-pengalaman kegeluhen si enggo ialami kita. Erlalana pengalaman ras kesaksian hidup ras Dibata, erbelinna pengarapenta dingen kinitekenta man baNa, janah erbelinna kita ngasup ngataken bujur. Amin. Ya. Bapa nande turang senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Ernalem ertina lanai lit kebiaren. Lanai lit kebiaren i bas kegeluhenta. Uga me pagi masa depanku. Uga nge pagi masa depan anak-anak, uga nge masa depan i bas pelayanan, serahken saja man Tuhan. Em ertina ernalem man Dibata. Em ertina ngarap man Tuhan. Bagenda me Daud enda man Dibata. Tetap ia ernalem man Dibata, ersaksi ia, ilakokenna baginna sebagai si enggo ipilih Tuhan. Kita, kai nge gundari baginta bahwa buktina kita enggo ipilih Tuhan? Kai, kai enggo silakoken i bas kegeluhenta? Kai enggo silakoken i bas geluhta bahwa kita terbukti sudah dipilih Tuhan menjadi anak-anak-Nya, menjadi pengikut Kristus? Bukti kai nge enggo sikerjaken kita i bas kegeluhenta selaku bapa, selaku nande, selaku anak-anak muda? Bukti apa yang anak-anak kami kerjakan dalam kehidupan, bahwa Tuhan telah memilih, memperlengkapi, dan akan mengutus anak-anak kami, anak-anak muda? Ya, yakinlah akan pilihan Tuhan terhadap diri kita. Ya, ikutilah gerakan Tuhan dalam memperlengkapi kehidupan kita, dalam rencana Tuhan ke depan. Kai sura-sura Dibata man kami pernah be perbapan sebagai jemaat si enggo itetapken Tuhan kita menjadi jemaat i jenda. Kai si enggo ilakoken kita, ras kai si bakal ilakoken kita, ertoto kita man Tuhan. Bangun komunikasi ras Dibata, "Tuhan, aku enggo ipilihndu. Mindo ma aku maka Kam mperlengkapi aku. Pakai aku, Tuhan, i bas jabungku, i bas keluargangku, i bas gerejangku, gelah banci kusaksiken kai-kai saja si enggo ilakokenndu nandangi kegeluhenku i bas aku enggo nandai Kam." Enda me si itulisken Daud i bas kitab Masmur enda. Iciritakenna, janah ituliskenna. Enda me kesaksian kegeluhen Daud. Ya, dia bersaksi melalui tulisan. Janah tulisan enda me iilhamken oleh Roh Kudus gelah menjadi berkat man manusia-manusia sepanjang zaman sepaksa wari si sendah enda. Bapa nande turang senina, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Marilah kita erlebuh man Tuhan, sebab Tuhan keleng atena kita, janah Tuhan bujur. I bas kinibujuren Tuhan e, ula kari kita erlebuh erkiteken rusursa kita la ndalanken Kata Dibata. Adi kita enggo nandai Dibata, maka atena kita ndalanken KataNa. Ya. Adi erkiteken kesalahenta rusur kita erlebuh man Tuhan, e labo mehuli. Lang. Lit paksa memang kita lemah, erlebuh kita man Tuhan. Ibebasken Tuhan kita i bas pergumulenta, i bas penakitta, i bas masalahta. Enggo menang kita, e maka pagi erlebuh ka kita dalam persoalan si seri, e ertina kita la bertumbuh. Tapi marilah kita, i bas kita erlebuh man Tuhan, i bas kita ertoto man Tuhan, semakin hari, semakin hari, caranta erlebuh man Tuhan berbeda, semakin baik, semakin baik. Adi marenda kita erlebuh erkiteken kita i bas dosa, seh asa umur 60 tahun pe tetap erlebuh man Tuhan kerna masalah dosa, me la lit pertumbuhan. Tidak ada perubahan, tapi min aminna marenda kita nggeluh i bas dosa, erlebuh kita man Tuhan, "Tuhan, bebasken aku i bas dosa enda. Kam si memerdekaken aku, Kam si bebasken aku i bas kerina kuasa-kuasa si ngiket aku." Enti kita enggo ibebasken Tuhan, imerdekaken Tuhan kita, maka gundari gaya erlebuhta lain, "Tuhan, gundari aku enggo ibebasken. Aku enggo imerdekaken i bas kuasa dosa, i bas kesalahan-kesalahanku nari, janah Kam enggo ngalemi aku i bas dosangku, janah Kam enggo ngalemi aku i bas dosa-dosangku, e maka aku gundari enggo merdeka. Gundari Bapa, perlengkapi aku. Perlengkapi aku, Tuhan. Perlengkapi ndeharaku, perlengkapi perbulangenku, perlengkapi keluargaku. Guna kai? Guna banci ipakaindu, Tuhan. mangganya nai. Bagi-bagi mangganya, Bu. Adi bagi-bagikenndu deh mangga nai, la pan sada kardusna. Me la perlu kam ku dokter mengeluarkan biaya. Erkiteken mindo pasu-pasu ngenca lalap, tapi la pernah nggit bagi-bagi, reh pinakit, me bage. E maka adi enggo lit berkat-berkat Tuhan man banta, bagi-bagi kai ya. Ya, bagi-bagi dong, nina me bage, nina Tuhan. Tetap nada atas nari me bage. Apa ya anakku, ndai Bangun mergana. Bagi-bagi dong, Bangun mergana, nina. Nah, sama Bangun mergana. Iya. Jadi, ula kita kari tinggi gulata, bagi-bagi, me bage, ula ka sipangani kerina. Tuhan sendah kai rencanaNdu si kulakoken guna mbagiken kai si ipercayakenndu man bangku. Kai saja kin si enggo ipercayaken Tuhan man banta? Berkat materi. Si kecapken ntah namun si enggo ibereken Tuhan man banta ntahna siakap kin si nipis ite gegehta saja ngenca kerina, adi la ban nande Karo enda lo tuhu. Adi la ban nande Karo enda lo tuhu, ningku kari lau. Lanai je kugejapken pemeliharaan Tuhan. La kugejapken je bahwa Tuhan bekerja dalam kehidupanku untuk mendatangkan kebaikan bagiku. Enggo mehuli, enggo lupa, me bage. Enggo lupa bagi-bagi. Kali-kali ngenca lah. Ula ususan kali-kali, memang perlu kam kali-kali, tapi sekali-sekali perlu kam bagi-bagi, me bage. Gelah adil ia, gelah bujur ia, sebab kai nina ndai Dibata e bujur. Enda penandai Dibata kerna, penandai Daud kerna Dibata. Dibata e bujur. Dibata e adil. Ya. Bapa nande turang senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Engkai makana Daud ertoto dingen ersembah dingen ernalem man Tuhan, sebab igejapna pertolongen Tuhan, penampat Tuhan i bas Tuhan. Igejapna e. E maka, mari bapa nande turang senina, i bas kita ndalani kegeluhenta, mari kita tetap ernalem man Tuhan. Sibangun komunikasi ras Dibata, pagi-pagi medak kita, sioge, sisembah lebe Tuhan, menyembah Tuhan. Menyembah Tuhan. Ioge Pustaka Si Badia, e maka silakoken aktivitas. Bage tiap wari, tiap wari, bermazmur bagi Tuhan. Hadirat Tuhan ada di dalam, Allah bertakhta di atas puji-pujian kita. Amin. Allah bertakhta di atas puji-pujian kita. Mari kita setia memuji Tuhan. Mari kita setia ngoge Pustaka Si Badia i bas kegeluhenta. I je kari iajarina kita uga cara bagi-bagi. Amin. Ajarina kita je uga cara bagi-bagi. Kali-kali pe ajarina ka. Adi la kita kali-kali pe la lit. Adi enggo lit, bagi-bagi. La tadi bagi-bagi. Lanai si membagi, bagi. Bage nia bapa nande turang senina. Daud setia ia man Tuhan. Pertolongan Tuhan igejapkenna i bas kegeluhen. Kita itolong i bas kuasa dosa, kita itolong i bas kuasa kematen nari. Perban bage kelengna ate Dibata doni enda, maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ise si tek man baNa ndatken kegeluhen, bebas i bas hukum. Kita adalah orang-orang yang sudah dibebaskan dari hukuman. Karena Allah di dalam Yesus Kristus enggo ncurahken darehNa i kayu persilang. E maka dareh Yesus si icurcurkenNa i atas kayu persilang membebasken kita i bas kuasa dosa nari, membebasken kita i bas kuasa kematen nari, ras nelamatken kita. bas kam erkemanan man Dibata, kam manusia si hebat. Tapi kita sebagai kalak si enggo nandai Dibata, kita erkemalangen man Tuhan, sebab lit pengarapen man banta, emkap pengarapen i bas kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken pagi. I je ialo-alona kita, janah kita ras Dibata seh rasa. E me pengarapenta si belin. Tapi lit janji Tuhan, kai nina i bas Matius? Pindolah, maka datkenndu. Daramilah, pindolah, maka ibereken. Daramilah, maka datndu. Ketuklah, maka pintu ibukaken man bandu. Ola kita erleja-leja, i bas kita erlebe man Tuhan, darami Dibata. Pindo man Dibata, ketuk pintuna. Ula kita kari salah ketuk, me bage. Si man ketuken emkap pintu surga. Tuhan, enda si kubutuhken. Enda persoalenku. Enda pergumulenku. Enda ateku si kulakoken. Adi Dibata berkenan, ketika Tuhan berfirman, maka terjadi. Dibata njadiken doni enda ngenca arah katana. Jadilah nina maka jadi. E maka marilah kita pindarami Dibata, maka kita ndatken kai si iarapken kita. Ya. Janah pindo, janah ketuk pintu surga. Je me kari bapa nande i bas kita erlebuh. Tapi ula kita erlebuh bagi kata kudai guna dirinta saja ngenca lalap. La ijabap Dibata pertotonta erkiteken guna memuasken dirinta saja ngenca lalap. Tapi si pindo kita e guna kemuliaan Tuhan, pasti Tuhan bekerja. Amin. Amin. Imanilah setiap permintaan kita yang berkenan untuk kemuliaan Tuhan, maka Tuhan akan bekerja dan berfirman. Amin. Bapa nande turang senina, mari kita apai si ateta itotoken, ngarapken pertolongan Tuhan, kita buka nyanyian pertolongan Tuhan. Apai atendu si itotoken ko lebe? Entah kita ateta anak-anak muda, kita meminta pertolongan Tuhan. Kita bangkit berdiri. dari seorang gembala yang tidak diperhitungkan oleh keluarga. Tapi Engkau telah mengangkat dia, Tuhan. Sama seperti kami saat ini, Tuhan. Engkau telah memilih kami. Mari, Bapa, Engkau membebaskan kami dari kuasa dosa, kuasa yang terikat, yang mengikat kami. Yang terikat boleh dibebaskan. Amin. Yang sakit boleh disembuhkan. Haleluya. Perlengkapi kami, Tuhan. Ketika kami sudah dimerdekakan, kami rindu untuk Kau perlengkapi. Curahkan karunia-karunia-Mu bagi kami, Tuhan. Karunia yang sesuai dengan panggilan yang Kau tetapkan bagi setiap kami, pribadi lepas pribadi di tempat ini, di ruang ini. Engkau curahkan karunia-karunia surgawi. Engkau bukakan tingkap-tingkap langit. Engkau curahkan berkat jasmani dan berkat materi. Dan kami siap untuk Kau utus, Tuhan. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kami Haleluya. Semuanya diberkati, amin. Yang diberkati lambaikan tangannya, katakan haleluya. Haleluya. Terima kasih buat hamba-Nya yang sudah membagikan firman Tuhan. Kami semuanya diberkati di tempat ini. Kami percaya Tuhan baik, sungguh baik, sangat baik. Kalau saat ini semuanya kita diberkati.